Proszę Państwa, no i następna gwiazda. Chciałbym przypomnieć wspaniałego aktora i showmana, pana Zdzisława Słowińskiego, który twierdzi, że już dawno nie występował, ale wydaje mi się, że powinien występować. Proszę Państwa, no Zdzisław tutaj rzeczywiście występował tysiące razy w Podwieczorku, ale jak tutaj rozmawialiśmy parę tygodni temu, no to czuł się znakomicie i dał nagranie na DVD swoich, prawda, występów tanecznych. Pan Zdzisław Słowiński, proszę bardzo. O Boże. Zapraszam. Proszę Państwa, nie. Panie Zdzisławie, bardzo proszę na fotel najpierw. Nie, bo obejrzymy jedną pana produkcję fantastycznego Sempolińskiego w nieprzemijającym szlagierze. Tomasz, ach Tomasz, ach powiedz, gdzie ty Tomasz. Proszę bardzo, DVD. Ale czołem nikt nie wie nic, ja nie wiem sam skąd się w ogóle wziąłem. Warszawie, Warszawie, gdzie tylko się pojawię, od razu z rozkazu wołają wszyscy mnie. Tak. Tomasz, ach Tomasz, ach powiedz skąd ty Tomasz i skąd u ciebie taki pień. Apollo by zazdrości ten. Tomasz, ach Tomasz, kochanek, pewnie Tomasz, do ciały cały wiekny, kto by może nie. Tomasz, ach Tomasz, ty wszystko konierfomasz, choć znamy mężczyzn cały chłop, ty jesteś jak biały krok. Tomasz, ach Tomasz, a powiedz skąd ty Tomasz, Tomasz, po co masz, ma chyba młody. Jestem, że tak powiem, jak królewski marzeń. Mężatki, panny, piękna płeć, to wszystko dobra nasza. Kobietki, wątunki, brunetki i szatynki szaleją, wołają i krzyczą wszędzie tak. Tomasz, ach Tomasz, ach powiedz skąd ty Tomasz i skąd u ciebie taki dzień. Tomasz, ty wszystko komil Tomasz, choć znamy mężczyzn cały chłop, ty jeden jesteś biały klub. Tomasz, ach Tomasz, powiedz skąd ty Tomasz, Tomasz, to co masz na piękną wodę. Nie jestem egoistą, więc zeszłego roku w lecie uległem i oddałem się w małżeńskim tet-a-tecie. Gdy żona ujrzała poemat mego ciała, jak stała, zemdlała ze śmiechu, sznurząc się. Płakasz, gdzie ty to masz? Gdzie podział się twój cały wdzięk, a Apollo by ze śmiechu Tomasz, ach Tomasz, jak nazwać mam to Tomasz? Powiedz mi, w kogoś groził się, bo w ojca chyba nie. Choć znałam mężczyzn cały huk, myślałam, że jest biały kruk. Tomasz! Ach Tomasz! Pokaż, gdzie to Tomasz? Tomasz! To co masz? Powinien mieć twój wróg.
Proszę Państwa, a to nagranie było wykonane na statku Batorym, na którym ja z Andrzejem też pływaliśmy dużo i tak mi bardzo bliskie to nagranie. Panie Zdzisławie, mikrofon dla Pana. Jeszcze ma Pan laurkę dla babci, słyszałem. A naprawdę, naprawdę, niech się Pan... Dawno, bardzo dawno i nieprawda. Wobec tego, Andrzejku, tyle lat razem. Pranie, pracowanie, skarpet, cerowanie, kawuś z kożuszkiem, ranne sporządzanie, nowy zasłon, życie i podłogi mycie, obiadku na trzecią, ekstra gotowanie. To wszystko robicie, to wszystko was czeka, gdy w domu nie macie swojego człowieka. A ja mam to wszystko nie razem z głową, bo ja mam u siebie babcię rodzoną. Przykład masz gości, to babcia w fartuszku podaje wam barszczyk i pieczarki z rusztu. Podaje, podaje, podaje jak dziecku, a sama zje bułkę w kuchni na stołeczku. A potem pozmywa, gdy goście nad ranem wychodzą za laszczy, obroce szampanem. Stłuczone żarówki zmieni w żyrandolu i moczy się w Xi, Pixi i Sidolu. Nasza babcia ładna, nasza babcia zdrowa, nasza babcia lepsza jak pralka bębnowa. Poznajesz dziewczynę i płoniesz namiętnie, co wieczór ją kochasz i niszczysz doszczętnie i czujesz, że żyjesz, a w piersi ci tyka prapierwotne serce neandertalczyka. Nie myślisz o innych zmartwieniach rodzinnych, nic nie wiesz o środkach antykoncepcyjnych. Ty kochasz namiętności fura, a życie nie pieści i cura. Kasi, kasi łapci, kasi, kasi łapci, jak przyleci dzidziuś, o, oddamy do babci. Potem kieluchy dla nowej dybuchy i wanna, i manna, i na mleku chluchy. I babcia nakarmi, i babcia zabawi, i babcia dla wnuczki koziołka postawi. A potem wykołysze, wychusia, wysiusia, wychula, wylula, mamy dziula. Na koniec nakarmi smoczkiem do poduszki, bo mama oszczędza dla taty cycuszki. A gdy duże dzieci już wyrosną z malcu, to babcie oddamy do domu starców. Zdzisław Sobiński, brawo! Zapraszamy. Ach, to jest jednak, Boże kochany, sztuka. Co? Ale teraz też będzie sztuka.